وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадаьд, цӀенвала хьоахаяьй вай. Ан-назафа, цӀенвала. ЦӀенвала яхар мишта да, цун дозал мишта да, цунца хотталуш дола хӀама тахан хьоахадергда вай. Вай пайхамара хьадисаш даьхкад дукха, царех цхьа хьадис да: «إن الله طيب», йоах Веза Воккха вола АллахӀ, йоах вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла цӀена ва шоана, «يحب الطيب», цӀена хӀама дезаш ва шоана. «نظيف», цӀенвала яхар, цӀена ва шоана, «يحب النظافة», цӀенвала дукха езаш ва шоана АллахӀ, аьнна. ТӀаккха цхьаькханахьа иштта хьадис да дена: «الطهارة», цӀенвала, «شطر الإيمان», имана ах дакъа да из, аьнна. Хьал имана ах дакъа цӀенвала я, вай цӀена хила дезалга. Бусалба саг цӀена ва аьнна шийца куц долаш из хилар, из моттиг теркалъе еза вай. Цхьаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «تنظفوا بكل ما استطعتم», шоай низ мел кхоачаш бесса цӀена лелаш. «فإن الله تعالى», лакха вола Дала, «بنى الإسلام», ислам дегӀад Дала, «على النظافة», цӀенвала тӀехьа. Ислам яха дин цӀенвала тӀехьа латт. «ولن يدخل الجنة», ялсмале чу ваххане чугӀоргма ма вац, «إلا كل نظيف», хӀара цӀенвар мара, аьнна, Элчан хьадисаш да. Уж дешаш доккхий да шоана уж. Тахан уж дешаш, хьал вай дувцаш дола дешаш, адамо иштта арадаьха къамаьлаш дац уж. Дала вай пайхамарга вахьи доссадеш, пайхамарца, Къуръан аятаца, иштта хьадисагахь дар Дала шийна хьахайтарца пайхамаро вайна хьалхадаьха дола хӀамаш да уж. Цудухьа цӀенвала теркалъе еза вай, къаьстта цӀена хила деза вай, этта йолаш йола хала ха эттай, укх дунен тӀа мел долаш дола къамаш лазарах кхераденна, тӀемах кхералучул чӀоагӀа лазарах къамаш кхераденнад. Вай-м сел доккха къам дац, укх дунен тӀа доккхагӀа дола къамаш, Китай мехкара къам, да, арахьа Европера, кхычахьара йоккха паччахьалкхенаш, паччахьий хьаарабувлаш, къамаьлаш деш, чӀоагӀа адаманга цӀена хила яхаш дехар деш ба. Цудухьа вайна тӀехьа цӀенвала я, амма бакъда вайга Дала баь къахетам боккхагӀа ба, вай бусалба даьд Дала. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, шох цхьаннена коа наӀарда хий тоатол ӀодоагӀаш хилча, цӀена хий. ДӀаара а ваьнна цу тоатола чу дийнахьа пхезза из лувчаш хилча цӀенача хи чу, цун дегӀа тӀа мӀадах хӀама дусаргдарий, йоах. Дусаргдар. Из мо мара къинойх из ӀоцӀенвеш, къинойх из хьакӀалхарвоаккхаш хӀама да шоана ламаз эцар, мӀадах хьацӀенвеш, къинойх цӀенвеш. Из ламаз эцар яхар чӀоагӀа из болх вай суннат да вайна из. Кара дале а ламаз эцар суннат да вайна, ламаз эцар чӀоагӀа лораде вай. Ламаз эцаш хилча, цунгахьа йолаш йола суннат Ӏамал малагӀа я? Эггара хьалха бисмилла аьнна кхозза кулгаш дилар. Кхозза кулгаш дилар. Цул тӀехьагӀа багеи мерачеи кхозза-кхозза хий харзар. ЦӀа харзача суннат хулаш дале, кхозза-кхозза из харзар. Юхьмараш юлача хана кхозза юхьмараш йилар. Цул тӀехьагӀа кулгаш пхьарсаш чу а лоацаш, гулингаш хьачу а лоацаш, кулгаш дилар кхозза. Керта тӀоададаь масса дар кхозза. Лергаш чухьа тӀоадабаь пӀелг хьокхаш лергаш цӀендар. Когаш кхозза-кхозза балар. ДукхагӀа хьо тӀехьа валар, Ӏа ког буллача хана, кулг дуллача хана, хьай низ ма кхоачча дукхагӀа чулаца, аьннад вайга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Уж моттигаш йийца ма йийцай вай, хӀаьта адам дицдалара гарга да, дицдала йиш яц вайга. ЧӀоагӀа цӀенвала царна бола теркам бе беза вай. Дала цӀена из ламаз эца, дегӀа тӀа хий харзар, барзкъа тӀадувхаргахьа, цунгахьа вайга пайхамаро хьалхадаьккхача беса, عليه الصلاة والسلام, из цӀенвала лелае Дала иман, товфикъ лолда вайна. Хьажал, наха юкъе водаш хилча, тахан пӀаьраска дийнахьа воагӀаш вола саг лийча-лийча вар суннат да цун. Амма бакъда вешта нах вӀашагӀкхетача метте из водаш хилча, дегӀа тӀа хий харза из вахар маьл болаш, суннат долаш да цун из. Цудухьа наха юкъе шоаш саг йоагӀаш долхе, таьзет долхе, бе дац шоана миччахьа аьттув болаш беса дегӀа тӀа хий харза. ДегӀа тӀа валлахӀи юкъе ца воде, укх латтача заман хьай дегӀ лорадар, лазарах, воча хӀамах хьо араваьнна чувеча, тахан паргӀато ма йий дегӀа тӀа хий харза, дегӀа тӀа хий харзар. Цхьан дийнахьа тӀадийхача вӀалла а хала дац, укх заман барзкъа дитта а хала дац, барзкъа кердадаккхар, шоллагӀча дийнахьа дитта керда барзкъа тӀадувхар. Иштта кога тӀа ювхаш йола носки кердера тӀаювхар, йиттийтар. Из моттиг теркалъе еза вай, цӀена вола чӀоагӀа теркалъе еза вай. ЦӀаькха а дар вай, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, белгал ма даьккхадий вай, пайхамара цӀена вола дукха езаш хиннай. Мадинат чу пайхамар цхьан дийнахьа маьждиге хьавеча, духьал Ӏойоассаяь нувхаш латташ бӀаргайча, пайхамара сов из новкъа хинна, пайхамара бос хувцабелар аьннад, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из бос хувцабелча, из пайхамара новкъа хиннилга ха а хайна, цхьан кхалсаго дӀаараяьнна, ансарах йола кхалсаго, уж нувхаш дӀаяьхача: «ما أحسن هذا», ма хоза да ер, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро ма хоза да ер аьнна. ТӀаккха из цӀена вола тахан вай лорае езаш я из, хӀара саго лорае езаш я из. Ший коа наӀара тӀа лорае. Вай тахан дукха нах ба коа наӀара дукха нувх Ӏокхоссаш. Машен багӀаш нах ба, бӀехача машенаца миччахьа наькъа тӀа хьатӀаваьле, наькъаш бӀехдеш. Нагахьа санна ший машен бӀеха яле, ший машен юлигйола хӀама де, цӀенъергйола хӀама де, аьттув болаш беса цох хотта дӀа а баьккхе, дӀа кхайтар воагӀаш беса, хотташ чу ма кхахьа. Вай дахача метте, хӀанз вай дахача метте, юрта дукха латкъаш нах хул, маьждиге боагӀа нах. Маьждиге болх-м бац из. Из Ӏаьдала, хьукумата болх ба из. Бокъонца цхьацца бӀеха хинаш Ӏохувйта яхаш боагӀа. БӀеха нувхаш дӀаяхац яхаш боагӀа. Вай хьехамца дӀаалар да вай кара дар. Хьал вай дӀа а йоах, бокъонца дукха даха шоай. Шоаш дахача метте цӀена даха, ший коа цӀена ваха, цӀагӀара дезал цӀена лелабайта. Массадолча оагӀорахьа бусалба дино вайгара дӀаехар цӀенвала я. Вай духьал ламаз даьдар аьнна кӀалхардовргдац вай. Ламаз-м хиланза даргдоацаш дин бӀоагӀа ба. Амма бакъда вайгара Дала дӀаехаргьяр цӀенвала я. Цудухьа цу цӀенвалгахьа теркам бе беза вай. ХӀанз арахьа латташ дола гӀулакхаш, наькъара доазонаш дӀакъайлад, вай хьоаха ма дарий, Макка тӀаваф дар вайна дагадоагӀаш дӀакъайла моттиг яц, тӀаваф Макка бахе а, Мадинате бахе а нах тӀаваф, Ӏумрат дехкаргдоацаш, Ӏумрат дӀакъайлад, тӀаваф-м деш латт цар гонахьа, ламазе дӀабахача наха тӀаваф ду. Из тӀаваф фу тӀаваф да? Маьждиге хьачуваьлча, маьждига хьурматан ши ракаӀат суннат ламаз ма дой вай, ХьажцӀагӀа дӀачуваьлча, цу ши ракаӀат суннат ламаза меттале маьждига хьурматан ворхӀазза го баккха беза. Из го боаккхаш ба, цхьа кӀезига нах боах из. Амма бакъда вешта Ӏумрат дӀадехкар дӀакъайла латт. Маккара Ӏумрат дӀакъайлаш санна, Мадинатера пайхамар дӀавелла волча метте, Ровзате, цу юххе дӀа ца увтташ, из моттиг дӀакъайла латт, эгӀахьа-оагӀорахьа ламазаш деш. ТӀаккха из болх мишта ба из? Цу моттиге болх боккха боландаь, вайна дарс долаш моттиг я из цигара хьаэца. Цул совгӀа арахьа паччахьалкхенаш дукха шоай моттигаш дӀакъайлай. Арахьа нах чубутаргбоацаш да, Италех йоккха паччахьалкхе я, Украинас дӀакъайлай, цхьа саг мара гучаваьнна вац яхашехь. ХӀана, из даржар кхераш. ТӀаккха вай тахан цунна духьал дӀатоха маха бац йоах, цунна дӀаяла молха яц йоах. ТӀаккха дукха 5000, 5000 саг веннав яхаш кхайкадеш латт. Духьалче цӀагӀа шоаш чудахаш кулг дилла, юхьмараш йилла, массаза ламаз кердадаха. Тахан масса долча адамо из ламаз ийдар хьаийца, из болх дӀаоттабича, из дӀадаргдолаш, иззал хоза болх ба из ламаз эцар яхар. Дала из ламаз эцар, Элчано яхача беса, цӀена дӀадаха иман, товфикъ лолда вайна. ЦӀаькха дехар дергдар вай, вай Ӏаьдала, вай хьакимаша, къа а хьега цхьацца моттиг я а, керда баьхка дукха хьакимаш ба, бале, беце, вай дахача метте шахьар чухьа гӀалгӀай къаман дукхагӀа дола къам ухаш даха. ТӀаккха вай моттигаш цӀенъеш ца хуле, вайцига чӀоагӀа дом латт вайцига. Вайцига цхьа машен я, из хий тохаш, моттиг цӀенъеш лелаеш, из болх беш. Цу саго болх дика бу, Ӏуйра ламаза хьо араваьлча, из болх беш воаллаш хул из. Амма бакъда дукхагӀа дола къам ухаш даха. Из цхьан машенаца цӀенъяь яггйолаш яц хӀа моттиг. Дукха нах аллерги корзагӀдаьнна ба. Дукха нах астмаш долаш ба. Из цу демах, цу хӀамах онкологеш хьахул наха. Боккъала вай мичахьа царга маьждиге даьхка, хутбат деш мичахьа вай царга. Е зерате даха цига муъам бе яхац, шоай болх бе, моттиг цӀенъе вай. Моттиг цӀенъе. Нагахьа санна укхаза еце, да Магасе хайра нах мича бах, цига дукха машенаш бий, царга боккъала гӀо де тхона аьле, дехьара-сехьара гӀо дийхе, нах бахача метте, из демаш хургдоацаш, дукха асфальташ дадаш улицаш я вай. Шера, шин шера цӀенца еш дуккха еррига юрта чакхйоалаш я, эзар-эзар нах бахаш, Ӏойолаелча Орджоникидзе, Гихалова улица, дехьа Сулейменова, хьалха Коммунальный, дукха улицаш я, цӀаккха машен юхе ца йодаш. Асфальт мел уллача метте хьо кхычахьа дӀавахача машенаш ма лелий, Ӏуйрийна, делкъийна, сайрийна. Дуккха къахьийга асфальташ Ӏо ма дахкадий, ай дӀабаккха из дом, дӀатоха хий, хьабе болх, ӀодоагӀаш шортта хинаш ма дий вайна. Дала вай моттиг лорае, цӀена хила Дала иман, товфикъ лолда вайна. ЦӀаьхха аргда вай, нах вӀашагӀкхетар, маьждиге бахкар. Тахан хоза ламазе нах хьа а боагӀа, вай ламаз хьа а дергда, амма бакъда гӀулакх даьннадий маьждигера. Къамаьл дувцаш ца а латташ, хьай гӀулакх даьлча чугӀо. Укхаза сенна воагӀаш ва хьо, ламаз де воагӀаш вий, хьа гӀулакх чакхдаьннад ламаз даь даьлча. Мажлисаш еш, нах вӀашагӀбетташ ца а латташ. Миччахьа базар тӀа вале, кхычахьа вале, кӀезигагӀа лела йоах. Лораш йоах, хӀана аьлча лораш из болх ховш а ба. ДукхагӀа из лазар юхадала, дӀадала доладенна моттиг малагӀа я, шоашка яхар ла а дийха, нах цӀагӀа сайцача метте лазар юхадаьннад. Цудухьа ламаз даь ваьннавий хьо, хьай цӀагӀа чугӀолла. Базар тӀа ваха ваьннавий, хьай маькх ийца яле, хьай цӀагӀа чугӀолла. Саг йоагӀаш, йодаш ваха вий, дуккха наха юкъе ха йоахаш ца а латташ, цхьан бетта, шин бетта вай из болх лорабой, тӀаккха вай моттиг, вай мохк лорабаьр хургда вай. Вай дар доккха къам дац, зӀамига къам да вай дар. ТӀаккха цу хӀамана цхьа хетташ бесса, шийна мотташ бесса хӀара саго къамаьл де ца гӀерташ, сона цох хӀама хац хьаяхар мара. Вайга хьаяхар, укх деррига дунен тӀа кхайкадеш латтар из ма дий, массанена бӀаргагуш да из, хозаш да из. Иштта вай чӀоагӀдала йиш йолаш дола хӀамах хӀама малагӀа да вай, вай чӀоагӀдала йиш йолаш долча хӀамах да дуӀаш. Вай дуӀа деш хуле, дуӀа чӀоагӀдергда вай, масса долча воча хӀамах дуӀа лорадергда вай. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамаро дуӀа деш хиннад. Мишта дуӀа деш хиннад цо? اللهم, Веза Даьла, عافني في بدني, дегӀагахьа могашалла я сона. اللهم عافني في سمعي, лергагахьа могашалла я сона. اللهم, Веза Даьла, عافني في بصري, бӀаргагахьа могашалла я сона. لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا أنت, хьо мара, яхаш, дуӀа деш хиннав пайхамар. ТӀаккха Веза воккха вола Дала вайх беш бола къахетам малагӀа ба, ши кулг хьа а лаьца, шийгара дийха волаш вола саг, из даьсса ши кулг юхадерзаде эхь хет сона, йоах Дала. Цудухьа вайна Даьлага дуӀа де, Къуръан деша. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший даь-веший воӀага Ӏаьлага даь васкет да: Ӏуйрийна, сайрийна Ясин дешаш хилалахь, Ӏуйрийна, сайрийна Ӏа Ясин деше, дийнахьа тӀадоагӀаш вонах лораергва хьо, бийсанна тӀадоагӀаш вонах лораергва хьо, аьнна. Ясин деша. Цул совгӀа Бакъарат яха сурат тӀехьара доагӀаш дола дакъа да «آمن الرسول» яха аят. Из аят деша. Нагахьа санна Ӏуйрийна деше, иштта лораергва, бийсанна деше, сахиллалца лораергва яхаш, цунгахьа доккха дика да вайна. «قل أعوذ برب الفلق» деша, «قل أعوذ برب الناس» деша. Къуръанца къахьега, хӀана аьлча Къуръан дозал мишта да, Ясин хьоахадеш метте: «إن لكل شيء قلبا», масса долча хӀаман дог да шоана, «وقلب القرآن», Къуръан дог Ясин да шоана, аьннад. «ومن قرأ», Ясин дийша саг, «كتب الله له بقراءتها», из Ясин цо дешар бахьанца язду цунна «قراءة القرآن عشر مرات», иттаза Къуръан дийша чакхдаьккхача мисал Дала маьл язбу цунна, йоах, хьал цкъа Ясин цо дийшача. ТӀаккха вай масса долча воча хӀамах лорадеш да из. Масса долча воча хӀамах кӀалхардоахаш да уж. Вайна тасбихь е, дуӀа де, вай аьннача беса жамаӀат зикар лоаттаде. Дала лазар а, во мел долаш дола хӀама вайга, бусалба мел болчарга, деррига Ӏаламан Дала гаьна доаккхалда из. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المؤمنون. في سنة 18 من الهجرة، пайхамаро Маккара Мадинате хӀижрат деш 18-лагӀа долча шера, خرج سيدنا عمر بن الخطاب араваьлар إلى الشام، Шаме дӀаваха аьнна. فلقيه أبو عبيدة بن الجراح воӀ духьалкхийтар цунна. وأصحابه، цун асхьабаш духьалкхийтар цунна, духьалбаьхкар цунна. فأخبروه، цунна хабар дийцар цар цу Ӏумара, أن الوباء, уда, قد وقع بأرض الشام، Шам мехка уда еннад аьнна. فرجع عمر رضي الله، Даьла раьза хилва, Ӏумар юхавийрзар. Дагаваьлар из асхьабашца, дукха асхьабаш хиннаб цунца, юхагӀоргда вай Мадинате, Шаме дӀачугӀоргдац вай, цига уда дале, цига лазар десса, лазар долаш дале аьнна. ومن معه، Ӏумарца цхьана мел вар а юхабийрзар Мадинате. فقال له أبو عبيدة، аьлар цунга тӀаккха, رضي الله عنه، Даьла раьза хилва цунна, из дӀаводаш бӀаргавайча: أفرارا من قدر الله، Даьла кхелах вадавоал хьо, аьнна. فقال عمر، аьлар, رضي الله عنه، Даьла раьза хилва цунна: نعم، аьлар Ӏумара, бакъда из, аьнна. نفر من قدر الله، Даьла кхелагара, إلى قدر الله، Даьла кхелага дӀадолхаш да тхо. Цхьан Даьла кхелагара вокха Даьла кхелага дӀадолхаш да тхо, кӀалхардолаш лазарах, цу хӀамах, аьнна, иштта жоп делар цо. فقال عبد الرحمن بن عوف, воӀо йоах, رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Даьла элчано аьнна цхьа хьадис. Из хьадис да Ӏумара Ӏамал яр. Элчано фу аьннад: إذا سمعتم به بأرض، цхьан лаьтта шоашта хезача, из уда ессад, из лазар да аьнна хезача, فلا تقدموا عليه، цу моттиге тӀа ма гӀолаш, цу метте чу ма гӀо, аьннад. وإذا وقع بأرض، нагахьа санна шо дола долаш, из лазар шо долаш метте доагӀе нагахьа санна, وأنتم بها، из лазар дессача метте шо дола долаш нийсло е, فلا تخرجوا، ара ма довлалаш цигара, فرارا منه، цу лазарах дайта долаш ара а дайле, кхычахьа из лазар дӀахьоргдоацаш, лазар долча метте шо нийсденна, из лазар кхаьча дале, арадаьле довда ма довдалаш, цигара дӀа а ма гӀолаш, нагахьа санна лазар долча метте шоаш дӀатӀакхаьча дале, цига дӀачу ма гӀолаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из хьадис да Ӏумара Ӏамал яр. Цудухьа вайна тӀехьа вай белгалдаьккхад, уж нах цамогаш болча метте, из лазар даьржача метте, гӀулакхаш дале, белхаш дале, нах юхаозале, цига ца бахар, цу хьадисаца Ӏамал яр. Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, из асхьаб кӀалхарваккха ловш, цул тӀехьагӀа каьхат яздир цунга, йоах: «Сона везаш ва хьо, со волча метте хьава веза хьо», аьнна. Лазар кхетанза хиннав из каьхат укхо дӀаяздеча хана. ТӀаккха цо ше санна кӀалхарваккха а ховш, укхаза нахаца Ӏергва со, ахана хиннар хургда со, воагӀац хьона со, Ӏумар, аьлар цо, ма ала сога из, аьнна. Цига лазар кхийтта, вала-валар аьнна доагӀа из асхьаб. Амма бакъда Ӏумара цӀаьхха каьхат яздир царга, царна дӀаде вошал хӀанз санна моттигаш мича хиннай, лоамашкахьа айданаш метте хьатӀадовла, цига фе цӀена да шоана, цига кӀалхардовргда шо, аьнна. Иштта уж вихи баса нах лоам айенаш метте хьатӀабовларах, фу цӀена долаш хьатӀабовларах, цу заман иштта Шаме дессача цу унах кӀалхарбаьлараш аьнна хьехаду жайнашка. Дала вайна, бусалба наха, массадолча адамна тӀадена укх лазар юхатохаргдолаш, Дала ше вай дуӀаш, вай делаш дола сагӀаш къоабалдергдолаш цӀена Ӏамал йойла вай ечох. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.